Hello everyone, welcome to your fourth Neapolitan lesson. Today we will learn the verb to have. Both in Italian and in Neapolitan, the verb is used to say how old you are and something that you have. However, it's not used to form the present perfect. We will listen to a conversation between Marisa and her brother-in-law Raffaele. Let's go. Raffaele. Io sono Raffaele, o frate Giancarlo. Marisa. Piacere, Marisa. Raffaele. Quanti anni tieni? Marisa. Tengo 22 anni. Tu? Raffaele. 21. Sei proprio bello. Giancarlo è stato veramente fortunato. Te una bella fidanzata. Marisa. Grazie, pure tu. Raffaele. Quante sorelle e frate tieni? Marisa. Tengo un frate e una sorella. Raffaele. Ah, buono. Mo ti faccio vedere la casa mia. Teniamo 4 camere da letto, una cucina, 2 bagni e un salone. Questa è la camera dei genitori miei. Loro tengono un bagno privato. Quella è la camera di Giancarlo. Questa invece è la camera mia. Si affaccia in coppa al giardino. Marisa. Ah, tenete pure un giardino? Raffaele. Sì, più tardi scendiamo là. Anna, Raffaele's mom, comes to inform her son that she's going to the shop. Anna. Raffaele, sto andando a fare spese. Vuoi venire? Raffaele. Sì, mo vengo. Marisa, vieni con noi. Marisa. Con piacere. And now we will learn the verb to have and its conjugations. Let's start. I have. I tengo. I tengo. You have. Tu tieni. Tu tieni. He, she, or it has. Ess tiene. Ess tiene. We have. Noi tenim. Noi tenim. You have. Voi tenite. Voi tenite. They have. Loro tenen. Loro tenen. And now we will make some phrases. I have a brother and a sister. I tengo un frate e una sorella. I tengo un frate e una sorella. How old are you? Quanti anni tieni? Quanti anni tieni? He has a beautiful girlfriend. Issa tiene una bella guaglione. Issa tiene una bella guaglione. We have 4 bedrooms. Noi teniamo 4 camere da letto. Noi teniamo 4 camere da letto. You also have a garden. Voi tenete pure un giardino. Voi tenete pure un giardino. They have a private bathroom. Loro tenono un bagno privato. Loro tenono un bagno privato. Zero. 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 1. Uno. 2. Roie. 3. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6. 7. 7. 8. 8. 9. 9. 10. Riesce. 11. 11. 12. Rurece. 13. 13. 14. 14. 15. 15. 16.
16, 16, 17, 17, 17, 18, 18, 18, 19, 19, 19, 20, 20, 20, 30, 30, 30, 40, 40, 40, 50, 50, 50, 60, 60, 60, 70, 70, 70, 80, 80, 80, 90, 90, 90, 100, 100, 100, 1000, 1000, 1000, 1 million. 1 milione, 1 milione. And now we will learn some members of the family. Mother, Mamma, mamma, father, pater, pater, parents, genitore, genitore, children, creature, creature, brother, frate, frate, sister, sor, sor, daughter, figlia, figlia, son, figlia, figlia, uncle, zia, zia, auntie, zia, zia, grandmother, nonna, nonna, grandfather, nonno, nonno, cousin, cugina, cugina, sister-in-law, cainata, cainata, brother-in-law, cainate, cainate, father-in-law, suocra, suocra, mother-in-law, socra, socra, grandson or granddaughter, nepote, nepote, niece or nephew, nepote, nepote, friend, amica, amica, partner, compagna, compagna. Here are some places in the house. Kitchen, Cucina, cucina, bathroom or toilet, bagno, bagno, bedroom, camera ralietta, camera ralietta, living room, salone, salone, garden, giardina, giardina, hallway, corridoio, corridoio, attic, mansard, mansard, balcony, balcone, balcone, basement, a cantina, cantina, garage or garage, o garage, garage. this, that, these and those. For masculine, this. Chiste, chiste, For feminine, this. cheste, cheste, For masculine, that. kill, kill, For feminine, that. kill, kill, For masculine, these. chiste, chisti, For feminine, these. chesti, chesti, For masculine, those. chilli, chilli, For feminine, those. chelli, chelli.
And now we have some phrases using this, that, these and those. This is my bedroom. Questa è la camera mia. Questa è la camera mia. That is my garden. Chill è o giardino mio. Chill è o giardino mio. These are my parents. Chist so i genitori miei. Chist so i genitori miei. Those are the bedrooms. Quelli so i camere da letto. Quelli so i camere da letto. Congratulations! That's the end of the video. You've finished your 4th Napolitan lesson. Please leave a like, comment on the video, then subscribe to our channel to keep up to date with future videos. See you soon!